Jurnalistlerniñ ömrüni sigortalamaq, bu Ukraina haber siyaseti nazirliginiñ teklifidir. Donbassta Rusiye istilâsı mevzunı aktual ete. Sigortanıñ muayen qaidelerini Avropa Şurası ve Jurnalistlerniñ halqara federatsiyası işlep çıqardı. Amma Ukrainanıñ hususiyeti şunda ki, matbuat esasen nefaqa yardımınen çalışa. Şunıñ içün vacip sigortanı tek keñ muzakerelerden soñ kirsetmek kerek, dedi nazirlikniñ devlet kâtibi Artem Bıdenko. Ümüt ete ki, bunı seneniñ soñuna qadar eterler. Профессия журналиста, она, ну, наиболее сегодня. Bugün arbiy adam olmaqnen beraber jurnalist zenaatı eñ telükelidir. Ve elbette ki, devlet jurnalistlerniñ tınç işini ve havfsızlıq eminligini temin etmek kerek. Yani Allah saqlasın, amma olarnen bir şey olsa, ailelerni tazminni almalı.